Ntugahore wireba wiganyira ngo uvuge ko Imana itakuzi. Kaze muri kino kiganiro cya Burakeye. Vyuka ushima Imana, wongere uyitazire kugira uhazwe n'ubuntu bwayo kuri uno munsi mushasha Imana ikweretse. Ndabaramukije mwese muriko murumviriza kino kiganiro ca Burakeye, mwese muriko muracumviriza. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Tugomba turabe iyindi ndirimbo yo mw'iduga, ni iya Salomo, kandi ego ni indirimbo y'128, ivuga ngo: harahiriwe uwubaha Uhoraho wese, akagendera mu nzira ziwe. Ibikorwa vy'amaboko yawe bizogutunga, uzonezerwa, uzohirwa. Umugore wawe azoba nk'umuzabibu wama cane, ariko ari haruguru mu nzu yawe. Abana bawe bazoba nk'utugemwe twa elayo bakikije imeza yawe. Uko niko umuntu yubaha Uhoraho azohigwa. Uhoraho azoguha umugisha uva i Siyoni, nawe uzobona ivyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose mbere uzobaho, uzobona abuzukuru bawe. Amahoro abe mu Bisirayeli. Amen, amen. Ngaya amajambo nagomba ko tuvuga nako uno munsi. Ijambo ni iryo kubaha Uhoraho. Yego, kubaha Uhoraho. Mbe Uhoraho womwubaha gute? Uhoraho nuko kugira ngo umwubahe ni ukumanza kwizera Yesu Kristo, akakubera umwami n'umukiza wawe. Ego, amaze kukubera umwami n'umukiza wawe, birashoboka ingene ushobora kubaha Uhoraho, kuko n'ahandi utarizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, uba ukiri umunyabyaha. Kandi umunyabyaha, ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta mahoro ku munyabyaha, nta mahoro umunyabyaha yoronka. Oya, haba namba. Yo yaronka gute? Yoronka amahoro gute? Nta mahoro yoronka. Mugana agomba ndakugira inama, ndakubwire yuko aya majambo agomba kugufasha. Avuga ngo: hahirwa uwubaha Uhoraho wese. Umuntu wese yubaha Uhoraho amuhirwa. Mu yandi majambo, umuntu atubaha Uhoraho ubu nawe ni umunyarigwe n'umugorwa. Imana idufashe cyane, haleluya. Uyu ni umugorwa, Ngo akagendera mu nzira ziwe, akagendera mu nzira z'Uhoraho. Ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga. Reka guhagarika umutima ko wubasha Uhoraho, ko wubasha Uhoraho, ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga. Haleluya! Ibikorwa byo mu maboko yawe bizogutunga, Bizogutunga nivyo, ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga. Uzonezerwa, uzohigwa, uzoba umuhigwe. Uzonezerwa, uzoba umuhigwe. Kubera iki? Kubera ko ibikorwa byo mu maboko yawe bizogutunga, bizogutunga. Reka kwiruka, kora ibikorwa wubasha Uhoraho. Muri uko kubaka Uhoraho, nongera kugaruka, kora ibikorwa wubasha Uhoraho, umenya ati umwanya wo kuza gusenga Imana, umwanya wo kuza gukora ibikorwa by'Imana, hanyuma ukora ibyo bikorwa byawe by'amaboko yawe bizogutunga. Mugabo niwagomba gushira Imana inyuma, nagomba nakubwire ko azoba ari amagwayo. Ibyo uzokora byose ntaco bizokumarira. Kandi ngo umugore wawe azoba nk'umuzabibu wawe wama cane. Umugore azoba nk'umuzabibu wama cane. Umuntu yubaha Uhoraho, umugore wiwe ngo azoba nk'umuzabibu wama cane, Wama cane, ari haruguru mu nzu yawe. Abana bawe bazoba nk'utugemwe twa elayo dukikije imeza. Umugore wawe, kubera wubasha Uhoraho. Nawe nyene umugore wawe azoba nk'umuzabibu, Azoba nk'umuzabibu. Umuzabibu ni ibiti biba hariya muri Isirayeli, mugabo ico bikora cose nabo bacita ko ari igiti kiragira amashami menshi, kikarandara mbere bakanagitarurira, hama kikama. Urumva rero ngo azoba nk'umuzabibu, azoba nk'umuzabibu. Hanyuma abaye nk'umuzabibu wama cane, wama cane. Hanyuma kandi ngo iyo ari haruguru mu nzu, iyo ari mu nzu, mu nzu hazoba hari amahoro, mu nzu hazoba hari amahoro, kuko ntiyoba ari umuzabibu ameze nk'amahwa, Ameze nk'amahwa ahandi umugabo. Mugabo azoba nk'umuzabibu kubera ko ari umugore aho mu nzu hari amahoro, azana amahoro mu rugo, Ngo abana biwe bazomera nk'utuntuze, nk'utugemwe twa elayo, Bazomera nk'utugemwe twa elayo, ngo bakikije imeza. Iyo muriko murafungura, abana bakikije imeza, bazomera nk'utuntuzeye, utugemwe twa elayo. Haleluya! Nk'utugemwe twa elayo. Abantu bazokwitegereza babone ati: "Nukuri uru rugo n'urw'abubaha Imana, n'urw'abubaha Imana." Kandi twumvise ko ibyo mu maboko yawe bizogutunga. Ngo uko niko umuntu yubaha Uhoraho azohigwa, azoba ari umuhiga. Umugore wiwe azoba ameze nk'umuzabibu, abana bazoba bameze nk'utugemwe twa elayo, eh? Niko azoba ameze. Ngo Uhoraho azoguha umugisha uva i Siyoni. Uhoraho azoguha umugisha uva i Siyoni, apana umugisha uva mu isi, umugisha uva hariya i Siyoni niwo Uhoraho azoguha. Hariya i Siyoni harahezagiwe. Imana izoguha umugisha uvuye hariya i Siyoni, I Siyoni niwo uzokuzako. Ngo nawe uzobona ibyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose uzobaho. Uzobona ibyiza biva i Yerusalemu iminsi yose yo kubaho kwawe. Haleluya! Ibyiza, ibyiza, ibyiza nibyo bizoza bikurondera, ibyiza nibyo bizoza biguhiga. Imana nishimwe cyane. Ibyiza bizoza biguhiga, ibyiza bizoza bikurondera. Imana nishimwe cyane. Kubera iki? Kubera wubasha Uhoraho, Kubera wubaha Uhoraho, eh? Kubera ko uri umuhigwe, kubera wubaha Uhoraho. Wubaha Uhoraho wese akagendera mu nzira ziwe, ibikorwa by'amaboko yiwe bizomutunga. Haleluya! Azonezerwa, uzohigwa, uzonezerwa, uzoba umuhigwe. Imana idufashe cyane. Uzonezerwa, uzoba umuhigwe kubera wubasha Uhoraho. Mugaragu barakubwira wowe utubasha Uhoraho, uri umugorwa. Nta mugisha uva i Siyoni uzoronka, nta mugisha, nta mugisha uzova i Yerusalemu, nta byiza bizova i Yerusalemu uzoronka. Kuri Yerusalemu iminsi yose bizobaho ntabyo uzoronka, Mbere ngo uzobona abuzukuru bawe, mbere uzobona abuzukuru bawe, amahoro abe ku Bisirayeli. Uzobona abuzukuru bawe, n'abuzukuru bawe uzobabona. Imana izokwereka abuzukuru bawe, Hari n'abahigwa bakabona n'inzukuza, eh? N'inzukuza n'abuzukuruza, hanyuma bakabona n'inzukuza. Bana idufashe cyane. Hari abo Imana itera iryo teka, bakabona abuzukuru, hama bakabona abuzukuruza, eh? Abuzukuruza, yego, gasanga ivyo barabibonye. Imana nishimwe cyane. Kubera iki? Kubera ko uko kubaha Uhoraho. Natwe rero nagomba kugira inama uno munsi: umenye ibyo uriko urakora byose, ibyo uriko wirukangamo byose, ntibizoshoboka, ntibizoshamwa utubasha Uhoraho. Ubaha Uhoraho, hama niwubaha Uhoraho uzotungwa n'ibikorwa by'amaboko yawe. Haleluya! Ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga. Hanyuma umugore wawe ngo azomera nk'umuzabibu, abana bazomera nk'utugemwe twa elayo, hanyuma umugisha w'Uhoraho uzokubaho uvuye i Siyoni. Haleluya! Uzokuba ngo n'ibyiza. Bizokuza ko iminsi yose bivuye Yerusalemu. Uzobona abuzukuru. Haleluya! Uzobona abuzukuru. Abuzukuru nabo uzobabona. Imana idufashe cyane. Ngaya majambo rero burakeye twagomba tuvugane kuno munsi, aya majambo atera ivyizigiro, aya majambo yo kubaha Uhoraho. Kubaha Uhoraho kurarambisha, kubaha Uhoraho kuzana ibyiza, kubaha Uhoraho kuranonora. Mwese mwariko murumvise kino kiganiro ca burakeye, Imana ibahe umugisha. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turaguhimbaza, turagutazira kuri Imana umaze uri nteturuye, turabizi, kandi uri umugiraneza. Hezagira no majambo kugira ngo umuntu wese ayumvise amukore ku mutima, ahindure, ahinduke, agukurikire, kugira ngo se mwana w'Imana abe umuhigwe, hanyuma kandi azobona ivyiza biva kuri wewe, azobona ivyiza biva i Siyoni. Umugisha w'Uhoraho, umugisha uva i Siyoni uzomubeko, kandi ibyiza biva i Yerusalemu bizomuze ku bihe byose. Urakoze ko byose byumvise, ubikore wishimirwa mu kuri Imana, mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen, amen. Imana.